Jeremia bung 19. Tuibel kitam. Toupan hichiin a chi: Kuan unla, belvel mi leibel va lei un. Mipite upate leh siampu laka upate pi inla, belvel mi kongpi lutna chin a Ben Hinnom phaizang ah hoh inla, huaiah na kianga thu ka hon hilh ding na puang ding hi. Hichiin na chi ding: Juda kumpipate leh Jerusalem a tengte aw, Toupa thu za un. Israel Pathian sepaihte Toupan hichiin a chi: Ngai dih ua, hiai mun ah a za peuhmah bil am khop hial in a thil hoihlou ka hon tun ding hi. Miten a hon paisan ua, hiai mun a hihnin ua un. Amau leh a pate uh leh Juda kumpipaten leng a thei ngei nai hetlouh uh pathian dangte kiangah gimlim a hal ziak uleh, hiai mun mi hoih sisan a a dimsak ziak un leh, Baal kianga halmang thillat dinga a tate uh a halna ding ua Baal mun sangte a lamkhiak ziak un, huai zaw ka thupiak ahi kei a, gen leng ka gen sam kei a, ka lungsim ah leng a om ngei kei hi. Huaiziakin ngai dih, nite a hong tung ding, Toupa thupawtin a chi. Huai nite chiangin hiai mun Topheth chih ahi ta kei ding a, Ben Hinnom phaizang chih ahi sam kei ding, kithahna phaizang chih ahi zaw ta ding. Huan hiai mun ah Juda leh Jerusalem thiltupte ka vuaksuaksak ding a, amau pen namsau in a melmate uh ma ah leh a hinna uh laktum mite khut ah ka puksak ding. A luangte uh a tunga lengvasate leh leia gamsate a an dingin ka pe ding. Huchiin hiai khopi lamdangsak ding leh enghou dingin ka bawl ding a, a vialpai peuhin siatna a tuah ziakin lamdang a sa ding ua, a enghou lai ding uhi. A tunute uh leh a tapate uh sa ka nesak ding a, a melmate uh leh a hinna uh laktum miten a um ua a mangbatsak hun chiang un kuapeuhin a invengte uh sa a ne ding uh. Huan na paipihte mitmuhin bel na hihtam ding a, a kiang uah hichiin na chi ding: Sepaihte Toupan hichiin a chi: Hichi mah bangin hiai mite leh hiai khua ka hihtam ding. Min belvel mi bel a kitapsak a, bawlhoih nawn vual a hihlouh bangin Topheth ah a vui ding uh, vuina ding mun dang a omlouh ziakin, huchi hialin hiai mun ka bawl ding, chih Toupa thupawt ahi. Hichi mah bangin hiai khua Topheth banga bawl hialin a sunga tengte tungah leng ka hih ding. Jerusalem inte leh Juda kumpipate inte, in chiteng mahmah a tunga van lam thilte kiangah gimlim halkhitna tengteng leh pathian dangte kianga dawn ding thillat buk butkhiakna sa tengteng Topheth mun bang hiala hihnit ahi ding hi. Huan Jeremia bel Toupan thugen dinga a sawlna mun Topheth a kipanin a hongpai a, Toupa in um sungah a ding a, mipi tengteng kiangah hichiin a chi: Israel Pathian sepaihte Toupan hichiin a chi: Ngai dih ua, thil hoihlou ka gen tengteng hiai khopi leh a khodang tengteng ah ka hon tungsak ding. Ka thu ngaikhe lou dinga a lungtang uh a khauhsak ziak un.